Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bertemu lagi kita di video kali ini. Saudara, di video kali ini kita mau berkongsi membahas satu fakta yang nyata berkaitan tentang sihir perniagaan. Dan ini semakin hari semakin ramai yang terkena sihir ini, dan perkara ini tanpa kita sedari. Pembahasan yang menarik, saudara, menurut saya, sebab ada bukti yang kukuh di mana peniaga-peniaga di luar sana menjual nasi kuning, menjual nasi kuning, kan? Kita kan peniaga, kita ini penjual. Jadi kalau kita menjual, kita pastikan kita punya makanan, barang-barang semua bersih, dan kita ini bicara pasal satu perkara yang di luar akal pemikiran kita, kan? Mana mungkin ikan lauk nasi kuning yang baru dibeli hari ini, kan? Besok petang kita sudah mulai masak, sudah mulai goreng, dan ketika dijual paginya ikan tersebut mengeluarkan ulat. Jadi sekarang ini kita bahas skop di bahagian sihir perniagaan. Ada peniaga-peniaga yang datang, berjumpa dengan kita, bertanya tentang soalan-soalan, kenapa ya kami menjual, ada orang masa dibungkus nasi kuning. Kita tengok nasi kuning dan lauknya, ladanya pun tidak ada apa-apa, tidak ada ulat, tidak ada telur lalat, tidak ada rambut, semua okey. Tetapi ketika ada pembeli sudah mula makan, hampir setengah habis makanan nasi kuning tersebut, tiba-tiba keluar ulat daripada ikan tersebut. Keluar ulat, saudara. Jadi ini satu perkara yang sangat-sangat menarik. Saya terpanggil untuk membahaskan perkara ini. Ini satu perkongsian kepada saudara di sana, di luar sana. Saya ambil inisiatif untuk rakam video ini, upload di YouTube agar sama-sama kita mengambil pengajaran iktibar apa yang sudah berlaku kepada saudara kita yang ada di luar sana. Sebenarnya, saudara, sihir perniagaan ini wujud adanya. Ia bukan mitos, ia bukan sekadar cerita dongeng, bukan cerita rekayasa, ia wujud. Tujuan utamanya adalah supaya peniaga-peniaga ini, penjual-penjual ini tutup dengan sendirinya. Tetapi mereka menggunakan jalan shortcut. Supaya pelanggan-pelanggan lari. Di sana ada ulat, kan? Dan tentunya kedai-kedai yang jadi mangsa-mangsa seperti ini, warung-warung, gerai-gerai seperti ini, tenda-tenda, pasti yang kena ini orang-orang yang kedainya ramai orang, kedainya viral, warungnya viral, nasi kuningnya viral, nasi lemaknya viral. Jadi ini satu perkara dalam kurungan ini melibatkan masalah hati, dengki, cemburu, sakit hati. Kenapa jualannya boleh habis dengan cepat? Kenapa laku kita lambat laku? Jadi mereka cari jalan tengah, jalan shortcut, bagaimana orang-orang yang berjaya ini dapat dijatuhkan tanpa menyentuh. Ini motif-motif mereka. Apakah ia termasuk kategori sihir? Iya, sihir. Sihir ini satu perkara yang betul jadi salah. Itu makna sihir. Sihir suatu perkara yang betul jadi salah. Contoh, nasi kuning yang bagus, lauk yang sedap, lada yang masih baru, nasi kuning yang baru dimasak, tiba-tiba keluar ulat. Demikian dengan pasangan suami istri, berkasih sayang, kemudian terkena sihir pemisah,
tiba-tiba benci. Ini diantaranya fenomena sihir. Intinya dalam garis bawah, dalam kurungan, sihir ini adalah suatu perkara yang diambil oleh orang yang dengki, iri hati, yang tidak suka kepada kita. Mereka guna jalan shortcut untuk menghancurkan kita, untuk menzalimi kita, ya, tanpa harus menyentuh. Kita kalau sudah mau berjaya, pasti banyak rintangan ujian yang datang melanda kepada kita. Betul? Satu, ketika kita berniaga, bergerai-gerai tenda, warung, ya, ataupun kedai, jangan sesekali memungut duit shilling yang jatuh di bawah lantai. Ini, saya bagi nih. Ini saya bagi terus. Saya bagi clue. Jangan memungut duit shilling, ya, yang berada di bawah lantai. Biarkan saja. Yang kedua, ketika selesai berniaga, sebelum pulang ke rumah, bersihkan dahulu tempat, ya, premis kita. Bersihkan gerai kita, warung kita, restoran kita, ya, kedai kita. Bersihkan dahulu, pastikan tidak ada sisa-sisa sampah lagi. Dan keesokan harinya, jikalau kita nampak ada sampah-sampah yang baru, bermakna ada sesuatu perkara yang coba-coba masuk ke dalam wilayah kita. Ini terjadi biasanya bangkai tikus, bangkai anjing, kucing, najis manusia, najis haiwan, disimbah lumpur, ya, disimbah air kubur, tanda kubur, ini berlaku. Jadi untuk mengetahui perkara ini, bersihkan tempat kita. Kita lihat keesokan harinya, jika ada barang-barang yang baru, duit shilling, lada, najis, bangkai, apalagi paku, benda-benda, maka jangan dipegang, jangan disentuh. Sebaiknya ambil penyapu, ludah dahulu, ludah, syarat sahaja ludah, lalu berniat, ya Allah, jika ini sihir, maka batalkanlah ya Allah, dan lindungilah kami, ya, daripada mara bahaya datangnya daripada manusia ataupun setan. Kemudian tiup, bus, sapu, lalu buang. Kalau duit shilling, kumpul, tidak perlu simpan di dalam box duit kita, tetapi sediakan tabung di luar, letak dalam tabung. Itu duit jangan pakai. Ini langkah-langkah berjaga-jaga, saudara. Ini berlaku di luar sana. Mereka menggunakan sihir dengan media duit shilling, lada, paku, jilet, jarum, ya, bangkai haiwan, tikus, anjing, ayam, najis, air kuburan, ya, tanah kubur ini berlaku. Jadi kita buat persiapan serapi yang mungkin. Yang ketiga, perhatikan suasana kedai. Jika pekerja kita sudah mulai bergaduh, bertengkar, ada yang mengantuk, ada yang menguap, ada yang lemas, tanya kepada mereka, apa kamu rasa? Lemas. Kenapa lemas? Semalam ada tidurkah? Ada. Kenapa lemas? Tidak tahulah. Karena sihir ini ketika masuk ke dalam premis kita, rumah kita, ya, kesannya pertama sekali adalah lemas. Kita akan lemas, lesu, tidak bertenaga. Kedua, mengantuk. Ketiga, rasa ingin marah. Ini aura-aura negatif, aura-aura jahat yang dipancarkan oleh sihir itu, yang dibawa oleh makhluk-makhluk gaib, yaitu bangsa-bangsa jin, yang telah diatur sistemnya oleh dukun-dukun perdukunan. Akhirnya kita secara perlahan-lahan kita akan malas turun ke kerja, kita akan malas untuk berniaga, sakit sudah mulai datang, kaki sakit, tumit sakit, migrain, rasa benci kepada pekerja, rasa tidak suka dalam kedai. Ini mula. Rasa belakang tengkuk sakit, belakang bahu sakit, migrain,
ya, tidur tidak tenang. Inilah diantaranya misi-misi mereka agar kita penyaga-penyaga jatuh ya tanpa disentuh. Oke, jadi mudah-mudahan kita semuanya dalam lindungan jagaan Allah. Mudah-mudahan niat kita ikhlaskan saja untuk mencari rezeki, cari nafkah untuk keluarga dan diri kita. Insya Allah, sebelum turun kedai, sebelum berniaga, doa mohon kepada Allah. Moga-moga Allah jaga, Allah lindungi kita. Semakin akhir zaman, sihir-sihir ini semakin aktif. Semakin akhir zaman, perdukunan, dukun-dukun semakin ramai. Semakin akhir zaman, semakin dekat kepada fasa-fasa akhir zaman yang dengki, iri hati bermunculan, berbagai-bagai mereka akan lakukan, mengambil jalan shortcut yang haram dihalalkan, berjanji kepada setan, macam-macam. Intinya yang mereka tidak suka kepada orang itu, mereka akan melakukan penyerangan tanpa sentuhan, yaitu jalankan sihir, tiupkan angin, bermacam-macam. Jadi senantiasa dekatkan diri kepada Allah, zikir, solat, jangan lupa selawat Nabi, jangan lupa bersedekah, baca Quran, jangan lupa. Satu hari jangan lupa zikir.